Abi çekime geldik, sen orada keyif yapıyorsun ya. Abi bulmuşum şömineyi. Güzel bir ortam yaptım. Keyfine Ya o çıkarıyorum. şömineyi çekmeye geldik buraya, biliyor musun? Çalıştırmışsın daha çekimini. Abi keyifli. Güzel. Bak birazdan videoda da göstereceğiz. Anlatacağız. Neyse böyle çekelim. Tadını çıkaralım biraz. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz de hemen abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere Preo'nun şıklık ve fonksiyonelliği bir arada sunduğu Preo PR3 SMN 2100 wattlık 3 çubuklu kuartz şömine tipi ısıtıcısıyla geldim. Şimdi bu ısıtıcımız genel klasik çubuklu ısıtıcılardan biraz daha farklı. Neden farklı? Çünkü kullanım alanlarını dilediğimiz gibi geliştirebiliyoruz. Hani o koca ayaklı ısıtıcılar gibi değil. İstediğimiz yere, karavana, çocuk odasına ya da varsa bir kış bahçeniz, hemen kış bahçesinde böyle önünüze koydunuz. Etraf çok güzel. Bir de şöyle kahvenizi aldınız, yudumlayarak sıcacık güzel bir ortamda kullanabiliyorsunuz bunu. Şimdi ben sizler için önceden kutuyu açtım ve ürünü burada size göstermek için dışarıya çıkardım ama şöyle kutunun içerisinden böyle hani kafa karıştıracak çok kalabalık şeyler çıkmıyor. Ürünümüz var, garanti belgemiz var, bir de kullanma kılavuzumuz var. Hani direkt fişe takıp kullanabileceğimiz şekilde ürün bizim elimize geliyor. Kısaca üründen de bahsedelim. Hani gördüğünüz gibi biraz kompakt, güzel bir tasarım var. Hemen 3 çubuklu tasarım burada görüyorsunuz. Şöyle kısaca da göstereyim. Altında devrilme emniyeti var. Bu da ne oluyor? Hemen onu da kısaca şöyle bahsedeyim size. Çocuğun odasına koydunuz, oynuyor vesaire. Hani böyle kendini kaptırdı ya da top oynuyor. Top bu arkadaşa çarptı. Direkt düştüğü anda cihaz ısınmayı ve çalışmayı kesiyor. Direkt burada da herhangi bir şeye zarar verme, yanma ya da yangın çıkabilme riskleri tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bence güzel bir özellik. Şimdi bir de bu ürünlerle ilgili en çok korkulan olaylardan bir tanesi, buraya dokunduğumuzda ellerimiz yanabiliyor ya da çocuklar özellikle hani bir şekilde istemsiz olarak dokunabiliyorlar. Burada el yakmayan ızgara özelliği de direkt çok hoş bir şekilde bizi karşılıyor ve o konuda da biraz daha içimizin rahat olmasını sağlıyor. Hayaller ve örneklerden birazcık da ürünün detaylı özelliklerine gidelim. 2100 wattlık bir gücü var. Gördüğünüz gibi 3 çubuklu kuartz teknolojisiyle yüksek performans sunabiliyor. 2100 watt gücü sayesinde de mekanı kısa bir sürede sıcacık hale getirebiliyor. Özel elektrostatik boyalı saç gövdesi hem dayanıklılığı artırıyor hem de çevre dostu bir yaklaşım sunuyor. Bu kaplama çevreye zarar vermeyen bir teknolojiyle üretilmiş. Böylece ısıtıcınız sadece sizi değil gezegenimizi de koruyor. Termostatlı ve anahtarlı yapısı sayesinde de istediğiniz sıcaklığa kolayca ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda da enerji tasarrufu sağlayabiliyorsunuz. Özel paslanmaz çelik ısı reflektörü ısının eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyor ve böylece her köşede konforlu bir sıcaklık elde edebiliyorsunuz. El yakmayan tutamakları ve ızgaraları cihazı güvenli bir şekilde taşımayı ve kullanmayı mümkün kılıyor. Özellikle evde çocuk varsa biraz önce verdiğim örnekteki gibi sık sık ısıtıcı farklı odalara taşımanız gerekebiliyor. Bu özellikler de bu sayede hayatınızı kolaylaştırıyor. Kompakt tasarımı sayesinde de gördüğünüz gibi hani istediğiniz gibi rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. İstediğiniz her yerde de çok rahat kullanım sağlayabiliyorsunuz. Belki sesi duyuyor olabilirsiniz ama şu anda bakın tekrar o çıt sesi direkt emniyetimizden gelen ses. O sesi duyduktan sonra da ısıtıcı tamamen kendini devre dışı yapıyor. Siz de rahat bir şekilde huzurluca kendi işinize bakabiliyorsunuz. Opsiyonel buharlı sistemiyle kuru kış havasına karşı da odanızın nem seviyesinde dengeleyebiliyorsunuz. Bu özellikle solunum yollarınızın rahat kalmasına ve sağlıklı bir ortam yaratmasına yardımcı oluyor. Preo ile sadece sıcaklık değil, aynı zamanda konfor ve güvenliği de evinize taşıyorsunuz. Özetlemek gerekirse tabii özete girmeden önce de keyfini çıkarmaya başlamak istiyorum. Preo 2100 wattlık bu 3 çubuklu kuartz şömine tipi ısıtıcı, şık tasarımı, yüksek performansı ve güvenli kullanımıyla evinizde sıcak ve konforlu bir ortam yaratmak için ideal bir ürün. Ürünü incelemek ve satın almak isterseniz de linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. Kapatmadan önce de önemli bir konuya değinmek istiyorum. Tekno Garanti sigorta paketleriyle ürünlerinizin Teknosa'da güvence altında olduğunu unutmayın. Hasar karşılama, ücretsiz veya evde tamir avantajlarıyla aradığınız hizmet Tekno Hizmet'te, bilgiler ise ekranda. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Orçun, al gel kahveni abi. Çok sıcak oldu ya. Sıcak güzeldir abi.